Сәлам, ақылы һәм зирәк ҡыҙҙар, егеттәр. Хәйерле сәғәттә телевизор ҡараусылар. Эфирҙа һеҙ яратҡан Тау-Тау хәбәр тапшырыуы. Тимәк, киләһе 13 минут файҙалы, күңелле лә үтәсәк. Бөгөн студияла беҙ алып барыусылар Данил Ғалимов Һәм Азалия Пайхусаенова. Якшәмбе ниндәй сюжеттар менән ҡыуандырыр икән? анонс менән танышып китәйек. Өфөлә киберспорт менән ҡайҙа шөғөлләнеп була? Ат уйнатып проектының икенсе этабы нисек үткән? Тамыр селтәре хәбәрселәре нинди ятма ебәргән? Ошо һәм башҡа шәп һорауҙарға яуапты бөгөнгө Тау-Тау хәбәрҙә бергәләп эҙләйек, дуҫтар. Беҙҙең менән ҡалығыҙ. Бал ҡорттары һымаҡ егәрле беҙҙең хәбәрселәребеҙ һәр ваҡыттағаса шәп сюжеттар әҙерләгән. Ә һеҙҙең дуҫтарым, хәлдәрегеҙ нисек, кәйефтәрегеҙ күтәренкеме? Ниндәй шәп яңылыҡтар менән ҡыуандырырһығыҙ? Ял көндәре шәп үтәме? Һеҙҙең яҡтарҙа ниндәйерәк саралар үтә? Ошо һәм башҡа яңылыҡтарығыҙҙы бәйләнештә сайтындағы төркөмөбөҙҙә көтөп ҡалабыҙ. Тамыр һәм Гаратау хэштегтарын да ҡулланырға онотмағыҙ. Ә беҙ үҙ сиратыбыҙға яңылыҡтар менән таныштыра башлайбыҙ. Дуҫтар, бына инде беҙ көтөп алған каникулдарҙа етеп килә. Тап шулай, һеҙ ял итергә әҙерләнәһегеҙме? Сирек башында мәктәпкә килгем килмәй, ә каникулдарҙа яҡынлашһа, класташтар менән айырылғым килмәй. Ысынлап та, оҙаҡҡа айырылғы килмәй шул. Әйткәндәй, ҡыҙҙар, егеттәр, һеҙҙе шәп акцияға ҡушылырға саҡырабыҙ. Акция «Рәхмәт һиңә мәктәп» тип атала. Унда ҡатнашыр өсөн социаль селтәрҙә мәктәп тураһында пост йә видео һалырға кәрәк. Шулай уҡ «Спасибо, школа» хэштегын да онотмағыҙ. Был акция яратҡан уҡытыусыларығыҙға, класташтарығыҙға рәхмәт һүҙҙәрен әйтеү өсөн бик шәп. Һеҙ ҙә ҡушылығыҙ, уҡыу йылын күңелле итеп тамамлайыҡ. Дөп-дөрөҫ, ә беҙ тәүге яҙмабыҙ менән дә танышайыҡ. Ҡарайыҡ. Ат уйнатып проекты йәш Шаймуратовсыларҙы йәнә бергә йыйҙы. Ниндәй команда отҡорораҡ һәм етеҙерәк икән, уныһын уйын барышында асыҡларбыҙ. Ат уйнатып хәрби-патриотик уйыны Башҡортостан башлығы грантына булдырылған өр-яңы проект. Һайлап алыу туры онлайн рәүештә үтте. Ҡатнашыусылар кластары тураһында видео төшөрөп ебәрҙе, анкета тултырҙы һәм иң-иңдәре икенсе турға баш ҡалабыҙ Өфөгә саҡырыу алды. Төрлө ҡала райондарҙан йыйылған 80 Шаймуратовсыны квест уйынында һынауҙар көтә. Миңә заданиялар оҡшаны. Иң оҡшаған квест заданиялар это ҡасан беҙ һуғыш тураһында һөйләштек, математика тураһында решать иттек. Һәйбәт уйланыҡ, йүгерҙек туда. Шуға мин уйлайым, беҙ үтәбеҙ өсөнсө этапҡа. Һәр команда үҙе менән ер бүләк алып килгән. Ә һынауҙарҙы ҡыҙҙар егеттәр Өфөнөң тарихи үҙәгенең 5 нөктәһендә үтте. Был эш еңел түгел, тик Шаймуратовсылар бирешмәй. Математика фәнендә, тарихты ла, башҡорт әҙәбиәтен дә шәп беләләр икән. Тиҙлеккә ҡоролған мәсьәләләрҙе лә етеҙ генә үтәне улар. Ҡыйын заданиялар булды, әммә беҙ команда кеүек бер-беребеҙгә ярҙам итеп, ошо заданияларҙы еңдек. Динияр минең класташым, ул һәйбәт математика белә һәм математикамен бәйләнгән заданиялар миңә ныҡ ярҙам итте. Камила, ул минең кеүек Башҡортостандың тарихын һәйбәт белә. Беҙ икәүләшеп ошо заданияны еңел итеп үткәрҙек. Айгиз, ул Динияр кеүек математиканы шулай уҡ һәйбәт белә. Бында йыйылған командалар барыһы ла көслө һәм зирәктәр. Үҙ иленең ысын патриоттары. Быны квест уйыны барышында асыҡланыҡ. Тик өсөнсө этапҡа уйындың һөҙөмтәләре буйынса бары тик 5 команда ғына үтте. Улар Өфө, Стәрлетамаҡ, Дәүләкән, Туймазы ҡалалары, Күгәрсен районы Шаймуратовсылары. Финал бик ҡыҙыҡ һәм көсөргәнешле булыр тип уйлайым. Проект менән бергә ҡалығыҙ. Икенсе этап менән һеҙҙе таныштырҙым, тик беҙ әлегә хушлашмайбыҙ. Оҙаҡламай төп еңеүсене билдәләр өсөн йәнә бергә йыйылырбыҙ. Проектты БСТ Тамыр телеканалдары аша күҙәтеп барығыҙ. Рәсим Йығматов, Азат Петров, Тау-Тау хәбәр өсөн. Бик ҡыҙыҡлы сюжет. Тап шулай, яҙма өсөн ҙур рәхмәт.
Бүгін икенсе халыкара китап байрамының һуңгы көне. Кызлар, егетләр, һез бу сарала катнашып өлгердегезме? Нинди окталык дәресләрендә булдыгыз? Билдәле язучыларны очраттыгызмы? Уендар акшанымы? Безгә күп фото һәм видеолар ебәрегез. Без уларны эфир һайын күрһәтербез. Кемдер әлегә байрамга килмәгән, өлгереп калыгыз. Бүген мәсәлән киске сәгать 7-лә балалар өчен башкортча ян хүрәттәр күрһәтәсәктәр. Шулай ук көн дәвамында күңелле старт уеннары һәм башка майданчыклар эшләячәк. Күңелле вакыйгалар иле китап байрамына рәхим итегез. Хәзер киләсе сюжетта караек. Хәбәрсебезгә һүз. Біз бүгін Еңіл паркында тұрабыз, һәм мин һезгә бүгін МТ-55 танкы турасында һөйләйем. Стәрлетамак қалаһында Еңіл паркында яңы техника барлыкка килде. Қала башлыгы хакимияте әйтүе буенча, бұл МТ-55 танкы. Бұл һәйкәл Бөек Еңеүҙең 40 йыллығына арналып, 1085 йылдың 9 майында асыла. Һәйкәл Әғиҙел йылғаһы ярында урынлашҡан, сөнки дүртөйлөләр Бөйөк Ватан һуғышына теплоходтарға ултырып, ошондағы пристандан киткәндәр. Һәйкәлдең алғы планында фронтқа китеүсе һалдат ханы, оның артында һалдатты оҙатыусы 3 ҡатын ҡыҙ һынландырылған. Әсәһе, һеңлеһе, ҡатыны һалдатты оҙатып ҡала. Советтар Союзы геройы Хәсә Актямов бюсты эргәһендә торабыз. Һәйкәл Юрматы ерендә урынлашкан. Ул 12 yaşында һәлак булган. Илем, ерем дип яшәгән батырларны онытмайык. Районыбыздың Красноусол ауылында 1995 елда Геройдар аллеяһы асыла. Автоматлы 6 тонналық һалдат ысынлап та уникаль, ҡулдан эшләнгән. Бөйөк Ватан һуғышы барышында һәлак булған ғафриҙарҙың исемлектәре Совет һалдаты һәйкәле артында ҡанат формаһында эшләнгән. Ҡушҡар медиа студияһы бәйәнештә. Был Учалы районының Ҡунаҡбай ауылында. Ошо ауылда Советтар Союзы геройы Шәкирйән Мөхәмәдйәнов тыуған. Шәкирйән иртә әсәһен юғалта һәм балалар йортона эләгә. Балалар йортында ул Александр Матросов тигән яңы исем һәм фамилия ала. Уның ысын исеме лә, ҡаһарманлығы ла мәңге онотолмаясаҡ. 1943 елдың 23 февралендә Сков өлкәһе Чернушки ауылы янында ҡаты яу бара. Фашистарҙың тоты беҙҙең һалдаттарға алға үтергә бирмәй. Шул ваҡытта Шәкирйән үҙенең кәүҙәһе менән дошмандың тотон ҡаплай. Совет һалдаттары еңеп сыға. Хәбәрселәребезгә яҙма өсөн ҙур рәхмәт. Без Тау-Тау хәбәрҙе артабан дауам итәбеҙ. 24-25 майда 9 класс уҡыусылары өсөн сит телдәрҙән төп дәүләт имтиханы үтте. 11-селәр 23 май әҙәбиәт, география һәм химиянан һынауҙар тотто. Дуҫтарыбыҙға ҙур уңыштар юлдаш булһын. Һеҙҙе алда ла ҙур һынауҙар көтә. Тырыш булығыҙ һәм үҙегеҙгә ышанығыҙ. Күптән түгел Шарджа ҡалаһында үткән шахмат турнирында тарихи ваҡиға була. Ого, һөйләй Азалия апай. 13 йәшлек Иван Землянский гроссмейстер нормаһын үтәп, Рәсәй тарихында был исемде яулаусы иң йәш шахматсы була. Ого, кемдәр белмәй, гроссмейстер ул шахмат уйындағы иң юғары исем. Иван ысынлап та был исемгә лайыҡ, сөнки һуңғы шахмат турнирында ул донъяның иң көслө шахматсылар менән һынау тота. Без һине ысын күңелдән ҙур еңеүең менән ҡотлайбыҙ. Афарин. Беҙҙең эфирыбыҙ тамамланды. Туҡта, Данил, тағы бер яҙма бар бит.
Шулаймы ни, улайһа һуңғы яҙмабыҙға күҙ һалайыҡ. Беҙ Өфө вузара кампусы менән танышыуыбыҙҙы дауам итәбеҙ. Бында йәштәргә өр-яңы текә урын асылған. Компьютер менән ҡыҙыҡһынған ҡыҙҙар, егеттәр өсөн. Киберспорт ул компьютерҙа уйын уйнау ғына түгел, сыны спорт төрө булып һанала. Был өлкә күптән инде айырым индустрия булып үҫешкән. Республикабыҙҙа киберспорт менән ҡыҙыҡһынған йәштәр бик күп. Улар төрлө түңәрәктәрҙә әүҙем шөғөлләнәләр, программалауҙы үҙләштерәләр. Өфө вузара кампусына йәш информатиктар йыйылған. Ни өсөн һиңә информатика оҡшай? Мин информатика йүнәлешендә уҡыйым. Шуның өсөн миңә информатика миңә бик оҡшай. Киберспорт Рәсәйҙә рәсми спорт түрі тип эшләнгән. Шуның өсөн киберспортты беҙҙең илдәрҙә үҫтерергә кәрәк. Беҙ киберспорт үҙәген асыу сараһына килдек. Өфө фән һәм технологиялар университетының ректоры студенттар алдында һүҙ тотто. Һуңынан ректор кубогына йәш киберспортсмендар араһында ярыш үтте. Республиканан барыһы 80-дән ашыу ҡатнашыусы көс һынашырға йыйылған. Ярыш нисә этаптан тора? Ярыш тора 3 этаптан. Беренсе этап үтте онлайн форматында. Хәҙер беҙ үттек финалға. Финал үтә офлайн форматта. Бөтәбеҙ ҙә йыйылабыҙ бер ергә һәм шулай финалды үткәрәбеҙ. Киберспорт менән шөғөлләнгән кеше ниндәй булырға тейеш? Иң беренсенән киберспортсменда булырға тейеш тәртип. Сөнки һәр киберспортсмен үзенең хаталарын табырға тейеш һәм уның өҫтөндә эшләргә тейеш. Икенсенән киберспортсмен сабыр булырға тейеш, сөнки бик күп һин үзеңдән эшләргә тейешһең. Киберспортсмендар 3 сәғәт эсендә компьютерҙа төрлө мәсьәләләр сисергә тейеш. Еңеүсене ҡиммәтле приздар һәм Мәскәү фестиваленә саҡырыу көтә. Шуға ярыш көсөргәнешле һәм сәмле булмаҡсы. Улар әҙерләнә торһон, ә беҙ ойоштороусыларҙың береһе менән әңгәмә ҡорап алайыҡ. Ойоштороусы булараҡ, бында нимәләр эшләйһең? Мин бында беренсе топ организатор. Беҙ студенттарға ярҙам итәбеҙ, ошондай саралар ойошторабыҙ, студенттарҙы үҙҙәрен табырға ярҙам итәбеҙ. Был майҙансыҡҡа нисек эләгергә? Үҙегеҙҙе һәйбәт рәүештә күрһәтһәгеҙ һәм бында килеп беҙгә үҙегеҙҙе күрһәтһәгеҙ, беҙ һеҙгә ярҙам итәбеҙ и бында ошонда ойошторабыҙ. Был кампус студенттарҙы һәм уҡыусыларҙы берләштереү өсөн асылған. Ысынлап та, кампус көндән-көн ҙурая, төрлө саралар үткәрелә. Был майҙансыҡ йәш информатиктарҙың яратҡан урынына әүерелер тип уйлайым. Киберспорт, компьютерҙар тураһында күберәк белгең килһә, Өфө вузара кампусына рәхим ит. Данил Галимов, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәр өсөн. Яҙма өсөн ҙур рәхмәт. Бик шәп белем йортонда уҡыйһығыҙ икән. Афарин. Ә беҙ бейек хәбәр тауының урынына менеп тә еттек. Һеҙгә яҡшы ял көне теләп, киләһе тапшырыуҙарға тиклем хушлашабыҙ. Бөгөн һеҙҙең менән беҙ алып барыусылар Данил һәм Азалия апай булды. Ҡыҙыр егеттәр, Тау-Тау хәбәрҙе бергәләп өйәйек. Һин дә беҙгә ҡушыл. Хушығыҙ!